Banyak sekali yang bertanya ya Bang, abang pakai cat merek apa? Aku pakai SaiPen ya teman-teman Jadi selama ini aku hanya pergunakan cat ini ya Dari semenjak 2012 kalau nggak salah Nah kalau kalian baca benar-benar Cat ini adalah cat besi timpa ya tapi ini bisa untuk semua jenis, bisa untuk kayu, bisa untuk batu, bisa untuk besi, karena ini cat minyak ya, jadi bisa untuk semua bahan. Tapi kemungkinan kalau untuk batu dan besi yang benda-benda keras itu, ini lebih awet ya, tidak mudah pudar walaupun uh, kita letakkan di luar ruangan seperti di kuburan kan ini kena panas kena hujan ya teman-teman jadi kalian nggak usah ragu karena aku uh, sudah membuktikan ya pemasangan kijing makam aku yang udah puluhan tahun nggak pudar ya aku pakai cat ini dan harganya juga tergolong murah dan ini awet ya teman-teman walaupun dia kecil dia awet untuk uh, penggunaannya juga mudah cukup di kuas-kuas gitu aja ya dia dua uh, tiga kali ya maksimal untuk mendapatkan hasil yang lebih bagus ya jadi nggak uh, usah pakai cat yang oplos-oplosan atau dicampur-campur cat bubuk kalian cukup menggunakan cat ini aja yakin aja uh, karena aku sudah membuktikan uh, bertahun-tahun ya teman-teman untuk harganya se uh, sendiri uh, bervariasi tergantung kalian tinggal di kota mana kalau di kota Palembang ini naik turun ya harga cat ini ya lain toko uh, lain harga biasanya ada yang uh, 55, ada yang 65, 60, ada juga yang jual 70 karena biasanya kalau uh, toko itu lagi uh, stok dikit uh, biasanya itu dimahalkan atau kita uh, kehabisan barang di toko yang biasa kita langganan, kita cari di toko lain ternyata harganya enggak sama. Ya tergantung orang yang jual lah, teman-teman. Tapi rata-rata uh, kalau di Kota Palembang ini harganya kisaran 55 60 gitulah. Kalau waktu itu 45, sekarang udah naik drastis ya. Nah, untuk uh, pengecatan menggunakan cat ini uh, Cat ini uh, terkadang kalau kita uh, jarang pakai itu mengental ya teman-teman. Jadi kalian harus siapkan thinner ya, thinner cobra kalau aku pakai ya. Nah itu cukup uh, tuang sedikit, terus kalian aduk-aduk ya. Tidak selalu pas uh, mengecat ini dikasih thinner enggak gunanya kalau pas cat itu agak beku aja ya. Supaya pas kita kuas itu agak ringan Karena kalau cat ini kita kasih thinner terus uh, Jadi gelembung-gelembung ya teman-teman Hasilnya malah nggak bagus Dia bagus kayak gini aja Dia agak tebel jadi dia lebih lengket ya uh, Kalau pakai thinner kan memang dia lebih ringan Kayak air tuh mudah sekali masuk di dalam pori-pori Apalagi ini uh, grafiran aku dalam ya Karena ada Biasanya ada lekungan-lekungan itu yang uh, selipnya itu dalam, jadi nggak masuk kalau nggak kita benar-benar perhatiin pas uh, mengecatnya. Jadi cukup uh, jelas ya teman-teman. Jadi kalau kalian belum jelas, ada pertanyaan silahkan kalian komentar. Terus kalau kalian udah tahu, udah pernah beli. Coba kalian uh, kasih tahu sama saya berapa harga cat ini di toko uh, di kota kalian ya. Kalau di sini kisaran 55 60 gitulah ya. Coba kalian komentar berapa harganya di kota kalian. Ya siapa tahu uh, kita bisa lihat perbandingan ya. Untuk uh, cara grafir kan udah sering aku kasih tahu ya. Ini banyak orang yang mungkin video-video saya muncul satu di beranda mereka. Terus dia langsung komentar. Dia nggak enggak lihat seluruh video aku ya. Mestinya lihat di profil. Kan video aku cukup banyak nih hampir seribu dah ya teman-teman. Jadi eh, kalian itu kalau nanya itu ya harus yang tepat lah lihat dulu semua video videonya padahal ini juga pernah aku bahas lo masalah cat itu tapi banyak orang-orang baru yang belum tahu uh, dia nanya-nanya uh, terus ya tapi nggak papa lah mumpung aku ini lagi uh, posisi ngecat kan ya maaf teman-teman uh, beberapa bulan ini aku lagi males sekali ya bikin konten uh, karena banyak juga kesibukan ya, mana kerjaan banyak, terus lagi bangun akun juga di TikTok Shop ya. Bagi kalian yang ingin membeli alat-alat teknik, uh, lihat aja ya di VTVT -VT aku udah ada keranjang kuningnya, namanya Sigit Tegal Binangun juga ya. Itu di profil aku udah ada linknya, udah aku kasih WhatsApp di profil aku itu ya. Informasi tentang saya udah lengkap ya. Bagi kalian yang ingin beli produk saya juga udah bisa karena udah ada WA ya. Nah, ini granitnya didobel seperti ini ya, teman-teman. <tuh> seperti ini didobel, makanya dia kelihatan tebal. Oke, kemungkinan segitu aja ya, teman-teman. Jika kalian belum mendapatkan informasi yang belum tepat menurut kalian, silakan kalian bertanya dan berkomentar. Dan jangan lupa, bagi kalian yang baru menemukan channel saya, dukung channel ini dengan cara subscribe, like, komen, dan share yang pasti ya, supaya teman-teman yang belum tahu dengan akun saya juga mendapatkan manfaat dari video-video yang saya bagikan. Kita jangan mikirin cari uang aja ya, teman-teman, kita juga harus cari amal. Assalamualaikum. Warahmatullahi wabarakatuh.